Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh ka kita guna ngorati Kata Dibata kerna bahan pekanta berngi si pelimaken. Kata Dibata ibuat i bas Lukas 19 ayat 1 seh ayat 10. Kuogeken man banta nina bagenda. Jesus ras Sakeus. Jesus bengket ku kuta Jeriko, janah terus Ia erdalan mentasi kuta e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Jesus e. Tapi la idahna perban nterem kal jelma arah lebena dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e. Jenari inangkihna batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus, janah ialo-alona Jesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, i bas wari enda ibereken tema man banta, ingan ndatken kegeluhen si payo. Enda enggo ka kita ibereken kesempaten rukur kerna kegeluhen Sakeus ras kai si ilakoken Jesus man Sakeus. Nah, kekelengen Tuhan, enda dah kam banci siertiken tema enda, i ja kin inganna anak-anak dan anggota keluarga ndatken kegeluhen si payo. Kegeluhen si payo itu bagi arusna ia nggeluh. I ja inganna. Adina sadar kita inganna adalah keluarga. Keluarga ingan ndatken kegeluhen si payo. Keluarga itu kan kekeluargaan itu. Itu kan situasi, kondisi hati yang tenang, yang sifatnya welcome. Me bage. Nah, ini bisa kita kaitkan dengan seluruh kehidupan yang ada di luar. Anakta, kita, beda-beda kerina circle-ta darat. Adi enggo lebih nyaman kita ras circle darat, kemungkinan ini dipertanyakan kekeluargaan dalam keluarga kita. Itulah kekeluargaan, hospitality, house, house itu. House itu rumah, kerumahan, keramah-tamahan. Berarti keluarga itu tempat kita nggeluh. Inilah kita gitu loh. Inilah kita. Mari kita lihat apa yang dialami oleh Sakeus dan apa yang dilakukan oleh Yesus. Sakeus dilabelkan atau diberikan stigma oleh orang banyak. Yang pertama, gitu ya. Yang pertama, ini yang biasa, artinya dilakukan, dibully gitu ya, dibully anak-anakta. Yang pertama itu tentang kekurangan fisik, gendek. Gendek. Jadi kan kalau ada kelainan fisik pada anak kita atau anggota keluarga kita, me kadang dat nge. Ya, artina Bulian gitu loh. Dibuli. E maka gundari kal masana nterem kal dibuli. La ka bo terjeng anak sekolah ngenca, kantoran pe melala ka mbuli. Bagi si mbaru denga si begi kan dokter dibuli sampai bunuh diri. Gitu ya. Jadi Sakeus ini kan yang pertama pendek. Yang kedua ekonomi. Kai gelarna? Direndahkan statusnya karena pekerjaannya, ya. Pekerjaannya tukang bea cukai, padahal dia kepala, tapi dianggap rendah, direndahkan, dibulilah ini. Itu yang dilakukan sama Sakeus ini. Sehingga la lit temanna. La lit temanna. Ini kan status sosial ini. Status sosial di kita me jabatan, ekonomi kan gitu kan. Kita pe mon dibuli, sentabilah aku adina, aku to the point lah ya. Termasuk bas keluarganta lah, kita si menengah umurta enda dekam, kadang orang tuanta membandingkan anaknya yang ini dan ini kan secara ekonomi. Itulah. Kan udah tahu kita kan, udah sebenarnya kita pelakunya ini. Kita pelakunya. Seh maka keluarganta lanai siakap pulung lanai meriah gitu loh. Padahal pulunglah si meriahna bas kalak Karo. Tapi erkiteken ersenina kita beda gitu ya. Jabatan beda misalnya, misalnya kan ekonomi beda, kesangapen nggeluh ras buaten lit beda gitu. Sehingga kita sudah merasa lagi tidak, la kegeluhen si payo desken ersenina erturang gitu. Me lanai pas bagi maksudku. Ini kan penting kita pikirkan ini, termasuk anak-anak kita. Anak-anakta me lit pintar, lit lang. Lit cerdas secara sosial, lit cerdas keterampilan, lit cerdas eksakta. Masa beda? Gitu loh. Masa beda kita lakukan? Ini begitu, ini perlu kali ini. Di mana dia ndatken kegeluhen si payo sesuai dengan ideologi yang dia pikirkan, sesuai dengan karakternya, sesuai dengan psikologina, di mana tempatnya berkembang gitu, di mana tempat ternyaman di muka bumi bagi anak kita dan bagi kita. Ya, aturna keluarga. Aturna kan gitu ya. Nah, mari kita lihat apa yang dilakukan Yesus untuk mereka, untuk mereka, untuk Sakeus. Si pertama, adi aku ngidahsa, lit inganna kalak si bage i bas pusuh Jesus. Gitu ya. Kuakap penting. Ini kan nilai keramahtamahan ras hospitality kan di dalam diri kita. Ada tempat untuk anak yang kita anggap salah itu dalam hati kita, ada tempatnya. Tidak tersisih dia. Ada tempat orang yang, ya, dikucilkan oleh keluarganya atau oleh saudaranya di hati orang tua ini. Ada tempatna. Lang bicara, ih, gua nina ngatakenca, "Kesilang ka ia bas rumah kalak perdosa," jarna Yesus misalnya ya, misalnya. Reh nina, "Oh, perdosa ia. Oh, pantaslah," gitu kan. Lanai min ndai lit ingan Sakeus kan. Lanai lit ingan Sakeus. Bage ia kekelengen Tuhan, e maka lit inganna kerina bas pusuhta enda. Kerna anggota jabu. E maka reh nina Jesus, "Aku kesilang rumahndu." Memberikan diri untuk mendekatkan diri kepada mereka yang menganggap hina dirinya. Bage aturna, maka enggo payo kal geluh Sakeus enda ndai. Minter kap berubah Sakeus enda ndai. Berubah pola pikir Sakeus. Erkiteken ada tempatnya. Erkiteken hidupnya kayaknya diterima gitu loh. Hidupnya kayaknya nyaman. Banci kita beda statusta ras jabatenta ras ekonominta sada jabu. Sada keluarga, kita ersenina, ersicimbangen bage. Perbulangenta, kam perbulangen kami kerina. Beda, bisa beda secara ekonomi. Bisa enggak? Di kepulungan kita ini ada kita rasakan kegeluhenta, inilah keluargaku bage. Dah kam enggo mesera muat si bage di. Mesera kal, i ja dage ngandatkenca kegeluhen si payo enda. Kegeluhen si pas. Banlah kita la pas, i ja dage inganta naramisa si pas enda bage maksudku. Ya kan pasti keluarga kita kan, jabu kita dulu, baru keluarga besar kita. I je inganta. Nah, gundari dah kam lanai lit ingan enda, lanai lit tanah kerah gitu loh. Lanai lit tanah kerah. Enggo hampir kerina kita, gua ngatakenca condong ku bas, ya, yang high class lah. Condong ke sana. Jadi yang kurang ini enggo bagi Sakeus, nduru-nduru, kiam-kiam, nangkih-nangkih, dudurken bana. Nah, enggo ka pe nundurken bana, banci ka kari la lit inganna, kan gitu, kasihan sekali. Bage me ia kekelengen Tuhan i bas pekan si pelimaken enda. Jadi adi enda khusus untuk anak, adi mehaga siakap anakta, berikanlah keluarga atau jabu kita itu tempat mereka bertumbuh, e si payona. Jadi kalau dia bilang tempat ternyaman dalam hidup ini adalah rumah, gitu ya. Tempat terindah dan tidak membosankan adalah di rumah. Gitu. Begitu kira-kira. Kenapa? Karena ada tempat bagi mereka semuanya. Si uga pe lit inganna i bas jabunta. Dah kam adi bage enggo lumayan bagelah. Enggo lanai lit je pembedaan atau merasa rendah satu dengan yang lain. Sudah semuanya hidup apa adanya. Sama seperti Sakeus, adi ndai ihina kenca reh Yesus, kerina ipulihkan. Reh nina Sakeus, "Adi setengah ertaku kusumbangken man kalak si musil." Ada perubahan hidup. E maka adi lit kalak kutipu, kuulihken empat kali lipat. Kan ada perubahan dari mengumpulkan menjadi memberi. Kan begitu ya. Bage me kekelengen Tuhan i bas bahanta si pelimaken enda. Ngarap kita sijadiken jabunta tempat terindah, tempat yang paling bagus strategis untuk kehidupan si payo. Tuhan memberkati. Bujur man banta kerina.